dengan Suster Jihan yang bertugas dari pukul 3 sore hingga pukul 8 malam ya, Bu. Di sini apa benar dengan Ibu Alia? Iya, benar. Saya periksa gelangnya ya, Bu. Iya, benar dengan Bu Alia. Baik, Ibu, sekarang kita akan melakukan batuk efektif ya, Ibu. Iya, Sus. Tujuannya untuk menghilangkan sekret-sekret yang berada di tenggorokan ya, Ibu. Apakah Ibu bersedia? Bersedia, Sus. Baik, tunggu sebentar ya, Bu. Ya, Sus. Baik, Ibu, sekarang Ibu duduk ya, Bu. Saya bantu. Baik, Ibu, saya alasin terlebih dahulu ya, Bu. Baik, Ibu, ikutin instruksi saya ya, Ibu. Tarik nafas 3 kali. Yang ketiga, keluarkan batukan dengan kencang ya, Ibu. Mulai ya, Bu. 1, tarik nafas. Buang. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas, Ibu. Batukan, Bu. Baik, Ibu. Maaf, Ibu, tisu. Baik, Ibu, silakan tidur kembali. Baik, Ibu, sudah selesai ya, Bu, prosedurnya. Apakah ada yang ingin ditanyakan? Tidak, Sus. Baik, Ibu, jika tidak ada yang ingin ditanyakan, saya kembali ke ruangan ya, Ibu. Iya, Sus. Jika perlu sesuatu, silakan tekan tombol sebelah sini ya, Ibu. Iya, Sus. Terima kasih. Baik, Ibu.